Khulumka kok kharang ni kokborok koktwma ang norai baksa sobnam tini ni koktwma bubak rok ungkha 1432 tring bishakatal no lamsogoi state level telemura moharani puro district level palai laikha o pandano kathar sati musungoi sengsawi rikha bubagra prodot kishor abono karibo juda juda amsayo palai jakha tai tirpra hasena karibo deli haseo tongnai tipra sarokbo tiring bishakatal no palai laikha koktwmani bisingtui saimangkha obono puila hanai Lai thangnai November talni salary maya khwai hangkorni MGN regani GST contractual sebok khainero a salary maya ngai sebok rok belai khe tungphalaijak a salary ni jungjalno tuye khwai hangkorni DM Ismitamol MS IAS koimung bulai rohorka RD department principal secretary ni thaniwo Bustani ADC village chongmariwo political party ni symbol nayawoi bataike Village Council tei sini jati ni bosongbo thansa tei korak ongoi hani saka tipra mothani chairman bubagra prodot kishur manikko Tiring bishikatal palai nogo kifilma jarao khoraksa sikla lahar pati mungo saka dukhmanka Pradip Debrama mungoi pati mung telemura thana bisingo khobjak khasiya mongol amsayo o pati manatui nukhungni borora wana laijak Bisiburi omoni churaini buma kemawi thangka Dipali Debrama mungoi khoraksa hamje koktwmani bisingtui saimangka korak sali phungo duski amsayo Semoli Debrama bai Dipali Debrama Dr. Naijangna thangnai henei ongkhormani nogo kiphiliya o pati manatui nukhungni borok telemura police station no koktwma reikha yagulo o kmanai Dipali Debrama no naitungnani bagai saitogui tongo police Tini Kokborok Koktwma ron paikha norok sayoi naitongni kokkhorang